Zaczęła się rozprawa, głos prawa, kurwa brawa, roast prawa zenada jak nielegalna trawa. Prowadzą mnie na salę ku wełzach patosińskim. Pytają czemu wyrządził tyle zła skurwysyn im. Nie mam kaptura i nie prowadzą w żadnej czapce. Możesz sobie patrzeć, jeśli zobaczyć mą twarz chcesz. Nie czuję skruchy i tylko ja wiem o tej zadrze, którą w duszy mam dzięki tabletkom, tłumie płacz też. W końcu ten dzień nadszedł, patrzą na mnie na oprawce. Reporterzy chuja wiedzą, siedzą, bredzą jak zawsze. Jak mogę obojętnie patrzeć w oczy jego matce, opowiadając jak zmiażdżyłem cegłą jego czaskę. Wiedziałem, w którym mieszka bloku i która klatka. Czaiłem się w furze dłużej niż trwała sama akcja. Czekałem na Bartka pod wpływem prochów i alko, bo powstrzymanie łez i spazmów też było walką. Pierwszego dnia go nie spotkałem, ale wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, więc cierpliwie czekałem. Drugiego dnia się pokazał, była 22. Spacerował z psem i palił spokojnie szluga. Przechodził obok auta, gdy mnie minął już but ten. Otworzyłem drzwi od tyłu, przyłożyłem do ust chustkę. Obudził się w mej furze pod mostem Siekierkowskim i bez krycia ryja zapytałem, gdzie jest Patoskin? Powiedz po dobroci lub będziesz wymagał troski do końca życia. Czy warto kryć ziomka rozkmin? Szybko puścił parę, gdy łamałem trzeci palec, że ukrywa się gdzieś pustostanie na terenie marek. Czemu go nie sprzedałeś? Naiwnie pyta pizda. Nie mieszam do tego prawa, bo to sprawa osobista. Dostałem adres, typowi dałem dawkę snu. Znów zostawiłem w krzakach na razie słodkich snów tu w czasie jazdy na gazie. Tylko się modlę w myślach, żeby nie było kontroli, bo capi mi podle spyska. Dojechałem na luzie pod skazaną kamieniczkę dla otuchy w buzie, goryczkę z butli jednym łyczkiem. Stałem na parkingu, gdzieś na tyłach budynku. Raptem słyszę dźwięk stąpania po skruszonym tynku. Wytacza się chwiejna postać, patrzę i nie wierzę, a ta pierdolona kurwa sama mi pod koła lezie. Nie myśląc długo, gaz ciskam i jazda taran. Uderzył głową w szybę jak pierdolony baran. Myślę, zanim sąsiedzi zaczną mi tu bić na alarm, musi się dopełnić w pełni zasłużona kara. Otwieram drzwi, patrzę, cegła, bez namysłu chwytam i wypłacam to, na co zasłużył ten złodziej życia. Tłukę jak bandyta w amoku, czuję krew na twarzy. Patrzę naprzeciwko w bloku, ktoś się z okna patrzy. Dobra, okej, Jegory już nie przypomina nic, co miałoby prawo żyć prędzej i zaczynać gnić. Misja skończona, przyszedł czas konać, ale szkoda, że nie pomyślałem, jak mam się sam stąd wymeldować. Na psy nie czekałem długo, nie stawiałem oporu. Pewnie chcecie wiedzieć, skąd ten akt terroru. Jak z horroru, to nie wina chorób losowego wyboru mięsa. Otwórzcie kurwa oczy, to pierdolona zemsta. Parę dni wcześniej ciepły wieczór, nie chciało się zasnąć. Zamiast jechać na miasto, poszedłem na dwór z laską. Spacer po ośce z piwem i nielegalnym suszem. Przyznać muszę uczciwie, we dwoje zakazany busek. Może uszedłby ten pani synek, biedny z życiem, gdyby tylko nie był skurwysynem, wrednym jak stryczek. Szliśmy przy hangarach, nieoświetlona droga, tak blisko do kościoła, a tak daleko do Boga. Kilku typa stoi, piją coś, jeden jadł hot doga. Kurwią, śmieją się durno, chwieją się na nogach. Przechodzimy spokojnie, raptem jeden krzyczy pedał i patrzcie na tą kurwę, ujebałbym jej dreda. Piotr, a nie dał się ponieść emocjom. Wysoki sądzie, bo marne miał szanse. Sądzę po ich wyglądzie i sądząc po ilości, a i żaden ze mnie ma co. Nie chciałbym być wśród tych, co odwagę życiem przypłacą, ale ten ham sam biegnie. Słyszę za plecami kroki, odwracam się, dostaję strzał, padam, dostaję kopy. Ona krzyczy w ciszy nocnej, ten łapie za szyję mocniej. Ja próbuję się podnieść, widzę ostrze, panika w zjaranej bani. Tam ci skonsternowani, bydlak chwyta dredy i krzyczy, kudły wyrwę z bani. Ona się szamocze,
On wkurwia się coraz bardziej i raptem jego nóż przecina jej gardziel, żaden ze mnie twardziel. Zataczam się, jestem w szoku, a tamten z ekipą spierdala już w kierunku bloków. Szukam krwotoku, nie jest mały, szukam pulsu, ten zanika. Zaczynam w piersi, dławiący ból czuć. Dzwonię po karetkę i psy, choć wiem już dobrze, że czeka mnie jeszcze jeden mord i jeden pogrzeb. Znałem typa z ksywy, wiem, który to blok na pewno, więc psom powiedziałem. Chuj ich wie, było za ciemno. Gdybym powiedział prawdę i nawet złapaliby go, płaciłbym za jego utrzymanie. Rzekomy rygor, co będzie teraz? Tak mówi prawo, przypominam. To pani będzie żywić mordercę swojego syna. Nie żałuję, czuję dumę, mam czyste sumienie, dłonie. Dodam tylko jedną małą refleksję na sam koniec. Prowadźcie karę śmierci dla każdego mordercy, zaczynając ode mnie. Naprawdę chcę być pierwszy.